Hello, sopi u le naote ho, tuni nikho a hin khosung L Chajang vangkho ka jon lut un. Hia hin ipu, ipa, ipu teniu, ipa teniu kom a hin ka um uvin. Amani toh hin kihoulimna nei ute, amani hi thengtah sei dinga khosung boini a meichang ijat ham khat toh ana tu diu ka gingcha ahin, hijeh chun amani aban ban in kihoulimna neipeh u hitiuvin. Na dei jat chan chan kiphat lom lou houlim hon apoi, ibol u itoh ho hi jaka hi history ahin, itu icha teuvin ahin vet diu thil ahin. Hin pan hon ale pu. Ale, kipa min. Ti Chajang khosung hi kana ngailu in. Jong kum sot tah hi va hin. Houbung lhacha nau kana tong. Le houbung lamkai jong kana pang in. Akho le ahoubung ka ngailu mama in. Hiche kho hi ana kihuh jou ding ham tia hi Pathen henga jong kana tao ding ahi. Ahin, vangset umtah chun ana kijou tapon. Hijongle, tuni hin avel in lai khomun le houin mun hi damsel in Pathen in eipuilut na hile ka kipah behseh in Pathen ka thangvah in. Chule, hiche hi ka gel dan a chu khosunga na dam a le, tute chate khang jong le, hilai mun a hi, hiche Chajang vangkho a hi hinkho kimang ding ham ti hi kana kinepna hi. Ahin vangset umtah in Meitei ten gal in hin bol uvin, hin no uvin. Khosung, houbung sung, ijakai jouse hi kichai tan ka ngaito le. Tunin hiche lai mun hi kipha jou lou ding ham tia kana gel ahi. Pathen lungset jal in, damsel in kamu kit na hile, avel vel in Pathen ka thangvah e. Hichu chomcha khat kahung houlimna hitante. Potdoh na hita nai pu. Pu nang phat. Kikhin nai hiu jop mai pu. Kikhin nai hon nang. Pathen thangvah lang. Khogim nung. Akho meilhon a nung hi jong le tunia. Kho le veng, ahilou ahile. Gamsung chonlu nikho a, houlim thei dinga Pathen phatthei peh in, Pathen thangvah in. 1955 in Chajang khomun langa hin kana peng in, 2023 May tarik 30 ni hin, kum ni ka mai mun a hin, anu nin kana pang in, meilhon in ahung hat in kana dalha. Tuni hin, mi kah nung, khovem nung, khojin nung hin, akikholai leng in, akive nai le, ngal am le leng in, ama vang, hiche kho le veng hat lhua, sumanga kichave. Ho hi, Pathen in alampi gong nante. Pathen in amaho ding gong intin, Chajang khomun in nunglo lut le nunglo thei lou ni ding in, Pathen in agon ding in ka gel in. Ipi le Pathen thu thu hi, Pathen gong nante, ti hi ka lunggel in, hiche kho houbung hi, houbung lo hin, kho lo hin. Pathen in tundoh hin, Pathen in avel in, hin tungdoh kit inte ti hi, kinep le limpi in ka nei in, tu le khonunga, chate naote ho. Hilai mun a hi, kho le veng tah tundoh kit uva, houin jong hiche sanga phajo lhoi uva, an sah tei uva, houbung hi, ahilou kho hi, phalhing tah, houbung lhing tah an su diu hi, tu le khonung dinga. Ahin hina, mipa hina, kinepna, kinepna lentah ka nei a kan sei hin, adeh din chate naote ho, adeh din haosate ho, hi, Pathen geldoh ngai. Ipu ipa khang a pat a Pathen geldoh lou te, Pathen helou te, hia hi, ikho le veng hi, midang a sanga jong, nasatah a meilhon atoh kha hi. Hichun tun jong im le cheh uva, Pathen geldoh hitin, Pathen kingai ute ti hi, adeh din insung mite, chate naote ho, mun chom chom a um ho, insung hina ka tilkhou nom nahi uve. Nam le cheh uva Pathen phatthei naboh hen lang, adeh din insung mite ho, haosate insung ho, nam le cheh uva, Chajang gam hi nunglo kit ding in lunggel nei uvin, taona pumpum in, taona tatun Pathen henga, kho le veng tundoh ding, hung tao jing uvin lang, kigong jing uvin ti chu, chate naote ho koma na. Hung nung nei uve, ka kipah e. Aban hung chal kit utin na he pu, ajeh chu nangni kiphat lam hon hin lang, ahen lang nahi hon jeh ahi, khonunga itu ichate uva dinga thil phachom nasei doh thei hon ahin. Keiho khangthah hon kasei sang uva na. Hijeh chun ibol itoh u hi ijakai history ahin kati chu. Ijakai tunia eihon ibol u hi history ahin, itu ichate uva dinga ipi kitilkhouna nanei nom uvem, chutah jongle amin amasapen in khosung kihal lhah dan athusim chu neocha nasei uvin lang, ajeh chu tua nanghon nasei lou uva ahile asei ding umlou ding, adang sei ho chu toh louva sei ho hi ding ahin na. Nangho atoh nahiuvin, hiche chu nanghon hin sei uvin lang, aban ban in hiti chun kiphatlam lou in sei hon u hepu. Khosung hung kihal dan, ahilou le khosung kiven dan hi, adih dih in khosung mite chun volunteer ana kisem in, khosung chun kingai jing nan. Ahivangin Meitei ho hin, Songbung a, Lamlong a pat chunglang Meitei hung kun dan in kigel in. Mi asang sang, asang sang khat kipun, asang asang in hiche kho hi ahung bulu hi. 2023 March tarik 31, May tarik 31 ni a hi, hiche kho hi ahung bulu hi. Hia chu chulai mun tah hi pung 6 makhai, pung 6 makhai, pung 6 dung, pung 6 le pung 6 makhai kikah hi, hiche houin koma hi, khong avoh uva, pung avoh uva, lengkhom abol u. Hitem geiya chu, kho le veng, noisena le, ahilou le Pathen taitomna, nasatah in atoh u ahi. Amavang, tutin bol hen lang jong le vang, Pathen in, hiche kho hi, hiche houbung a tah tundoh ding, kati nem in, amavang, hiche hi, khosung le veng sung oimo ding ahipon. Inam sepai inei ho, inam mi hovin, Pathen adih dih in, Sinai camp a um chapang hon, manchan kipon Pathen veng u le, iven doh diu ahi. Ami umlou hi. Eihon ihung veng uvin, amaho jong aumpon. Tuhin, kichai nungin na. Phat kichai nungin, athum thum in uvin, aphachom tapon. Hijongle, kho huhna ahipon, gamsung huhna ahi chun, aphamo pon. Chang le kho veng vang hi Meitei hon nasatah a ana tup ding ahi. Hia chu hiche nikho jong chu, 2023, March tarik 31 ni hi, adih dih in, neocha, vangphat umtah chu, 30, 29 ham 30 ni a hi khopi hon akinei a, nute naote jousen kisol lou hile, hiche tua kadinna mun uva hi, khosung mi chu pumchom a nasap ding ahi. Hijeh chun Pathen in lampi agon a, 29, 30. 29 le 30 a hi, hiche kho hi ana kidalha le, hiva hi, amang athi akidalha, ana umlou kha hi. Pathen thilgon hi chong chu. Tia chu tu, ni tiang la vang hin, lhaset umtah vang chu, gamsung nam sepai inei ho hin, gamsung akhohsah pon, chuteng le, ipi ti lam khosung mi jong hin, akitoh jou chu, akitoh jou lou ahitan. Ipi ti lam, akiting jou lou ahitan. Upai umlou ahi. Amanchah kinei lou. Na. Volunteer kibol vangin volunteer ho, kho haosa ho, kho village authority ho, nasatah pen ala uva, sem teitei kisem a bol teitei in kibol a na. Kho hi veng hi, kho ding ana kigong ahi. Thakhat tabang chu duty kiding a, hilai mun a hi. Kho le veng in, kho ding ana kibol ahi. Ahivang vang, mi chu kibang lou ahitan. Mi Meitei asang sang in hung bulu phat chu upai neilou hin, manchah kinei lou, hoi jong hoilou ahi. Hia chu, igam u hi huh jou lou ahi. Amavang, ihuh jou lou ahitan, kagel a hi. Pathen in nikhat nile, ana tundoh kit ding ahi. Kuki lenggam hi ana tundoh ding ahi. Kuki nam separate administration ana tundoh teng le, Chajang kho jong hi, avel in tundoh kit teitei inte ti kakinep le in pin kanei ahi. Chutah le, pu nang khat hin houlim pin kating na. Amin pi in tu dinmun a hi, atamjo hin lang hi chenlut ding hi hahsa sa maithei ahin. Hijongle thil ijakai hahsatna isei ahile, hahsatna ngen in. Amin pi a itu ichateu khang a dinga, hung kitungdoh kit dinga, nagel em, ahilouva kitundoh ta ahile, itu ichateu hi itobang a, tilkhouna naneipeh nom em, kho le veng kihal lhah jou nung hijongle, inung lodoh kha uva, ahilouva ahile, mun chom a pem um kha jongle, akouna tobang in, akounan, phat chomcha hin la u hepu nang. Kipa men. Tukhang hi, peson asei kum, phat hi kikhel ding. Nang long in nang ta an kan ding ti phat chu tu hung ahi in. Hijeh chun chate naote ho in. Khogem nung hi jong le tua hi government in Kuki nam mite hi phatthei ahin boh ahile separate administration hi in mu ding u ahi. Hichu va hin hiti kho jong hi agemsa hi jong le. Chate naote tute ho le aching athem lekha them tamtah um tauvin hichu hin. Hiche lai kho le veng hi amaho hatna jal in tundoh, boldoh na hung inte ti jong hi chate ho chunga jong kinepna kanei e. Ti chu kaseidoh nom in. Chule mabana jong khosung le veng sunga hin i hung chen thei uva, i khosah thei uva le, chate naote tute ho jong themjilna lam a jong hung khangtou intin, hung them thei intin, chule tu masang chun Chajang hi Pathen lungset in in 60 70 hi government service hi in um pouvin. Themkhat chu i nei uvin ahinla mi a ding chun sim kham ahi pouvin. Geldoh kham nau te ahi pouvin. Hijeh chun hiti khu Pathen lungset jal a hung kitundoh jou a pat in Pathen phattheiboh jal in chate naote ho jong uva hung chang u hen lang. Civil service hi hen lang, uniform service hi jong le tamtah hung kibe hen ti jong chu kan phondoh nom in. Pathen min in. Phat le chun chate naote ho a kon in, inkian khosah, kho le veng, ijakai ho jouse hi, amaho thepna, chihna ho, Pathen in apeh ho jal chun, khosung hi pahcha tah hung bang inte ti hi ka kinepna ahi. Hiche chu, hi hen lang chule, tuhin i houin u jong hi i vetna hile, lungset jong amin kakapi thei. Chate naote ho khang le, separate in mu khang le, hiche sanga phalou hi jo. Tute chate hon, i hung gongdoh u hen lang. Pathen thangvahna in kinei hen ti chu. Achaina top in kan sei nom in. Chu chomcha khat kan sei hen lang sei ti sei val a mai le. Pathen in ei ngaidam in tin ka sei nom chan te kan ti. Nge, pu teni kipa um in. Tuni a i bol ho hi, ijakai hi ka sei banga hi, i tu i cha khang uva. No phat jong kikhel ding, kei phat jong kikhel ding, ijakai hi, tulai hi social media khang ahi in. Tuni a nahon na seidoh u chu, keihon ka seidoh thei lou u ahin na. Ajeh chu thil ijakai kisei in, vo e chun masa kiti in thil hi. Nahoi masa in. Achaina pen dingin, chaina khat sem u hi tiuvin na. In, nam mipi hop, level hop min, kho le veng kihal ahilou a, nam mipi level hop min sei uvin kiphat lam hon hi na. Nam mipi level hop kati chu in le lou kihal ho, nunglo dingan, ahilou va iti dinmun le in, i gamsung hi nunglo thei ding ham. Iti dinmun ahile nampiu hi khangtou ding phat chomcha cha hin la hon in lang chaina dingin na. Nangnin achaina hin sem hon khat khat in ti chun kihoulim hon in lang chaina. I nam pumpi uva hi gal toh lou koima um behseh lou ding ahi. I het jong Lamka lang ahin, Thoubal lang ahin, le Kangpokpi lang ahin, Saikul lang ahin. Hoilai mun tina hi kigal in aphah lou um lou hi. Kangchup lang geigei ahi. Hijeh chun hiti Kuki nam hi Pathen in phatthei hin boh hen lang. Ama khoa Pathen phatthei boh jal a hung cheng khom soh kei u hen lang. Chule nampi jong, chuban kilungsetna in hung pang hen lang. Kilungset kingailutna in hung pang hen lang. Chule khochen lengchen jong Pathen lungset jal a hung nom hen. Hung phatthei hen. Tute chaten jong mabana, tua khangthah hon ahin toh ban chung uva hi, chate tute jong lekha them hung kisep cheh cheh ding, aching hung kisep cheh cheh ding. Leiset chunga chu tahsan mel a ga sei le, ahoi, aphang tamtah hung kisep kit ding ahi. Hiho jouse jong chu Pathen phattheiboh chang hihen lang. Athupi pen a kasei nom chu khangthah te ho, Kuki nam mite khangthah te jouse hi Pathen in phattheiboh hen lang. Tu makhoa hinkho in iman sang uva nom chun Pathen in vang le ham eiboh hen lang. Kuki nam hi phatthei hin boh tahen ti chu chomcha khat kahin sei nom ahi. Amen. Kuki Zo iti uvin. Tun kiloikhomna lentah aum in. Kipah um jeng jeng in. Hiche sunga hin, ahithei lou vang, kihoimo na, kidang khat, kibung khat um louvin, hiche nam lamkai ho hi, mi jousen, eiho chan in kisupport hen lang. Ipi jongle, Women Union amin, Women Wing amin, adang dang kiloikhomna tamtah chu um nan. Hijongle, hiche kiloikhomna ho jouse lamkai lunggel hi, mipin hoitah in kisol hen lang le, Kuki ho hi, ki success in ti ti hi, kalunggel din pen amin. Ani chan na, inam sung u, ikho le veng sung u, inam sunga hi, adih dia, eiho lah hin, kiseisetna, kibung khatna, kilang khatna um nom in, ijeh chun hat pouvin, chuteng le jisana, kala la le, neh gu chah gu jong kisei in, chon um da hen lang, ti jouse hi, Pathen sungin, Kuki nam mite hi, Pathen in, isun uva ahile, iti jongle, Kuki Zo chate hi, nikhat nile, i success thotho ding. Pathen in ilampi, igonpi uve, ama vang, kidong nan mang pou ti, kiseiset nan mang pou ti. Tulai thu hung ngai a le, kiseiset nei, kiseiset nei, chuti in, chuti in, chuti lou ding. Abon a Kuki Zo, ahilou le Kuki Inpi. Lamkai ilhan doh ho jouse, Pathen keisan pipin, isot na hile. Dih le dih lou, isot le. Pathen in amapui ding, Kuki ho i success ding, ihom ile lou kit diu. Pathen loupina chu hung um ding. Va Hindu ho lah hi, hiche Pathen loupina hi nikhat nile hung kilang ding. Ti chu gasei lou nom e, chan chu tante. Chu lou kun chan je Pathen in Kuki Zo chate phatthei boh pi ta. Kipa um e na hepu, hichan chun ana nga tau hitiuvin. Ban a jong kiphat lam jeng lou da ka kum a hile, khochen dungjui ho hi kihoulim lim jiu hiten na. Achapang kahi in, ajeh chu kei sanga ijakai nahet them u ahi jeh a chu. Tuni nikho a chu nangho phat kahin pe ahi in. Hijeh chun damsel sel hon in lang, malam a jong, damsel a machal jing hon in lang. Natu nacha a ding kineppi hung hi jong kipa e. Amen.